Soo, vondoag woa jie seenen, woo wie ons ne Städ reed moaken, wua wie hantrakjen wellen, krakjt soo met aul onse Tieren un aules, waut wie mettonämen haben. Welcome to ons Channel Tus oppem Hoff. Wie sent ne Famielje von näajen. Wie wausen un koaken soo väl von ons Äten tus oppem Hoff aus et mäajlich es. Ekj hop, jie kjennen von ons waut lieren un uk metmoaken. Mucht jie ne scheene Tiet haben, dit Video de Lenjd to kjikjen, waut wie vondoag doonen. Un vejät nich, wan jie dit jlikjen, dän Subscribe-Button opptodrekjen. Hallo. Vondoag well ekj junt hia ieescht mol een bät vetalen, ea ekj junt wiesen doo, waut wie woaren schaufen en disem Video. Soo, aus mieeschte von junt veleicht weeten, wie doonen nich opp onse ieejne Städ wonen. Wie wonen en mien Maun sien Wirt siene Städ. Un hee es sea fein to ons. Hee lat ons hia onse Tieren haben, Goaden moaken un aul dee Dinja. Oba doawäajen noch es doa emma de Janka, eenem jankat opp eenem sien ieejnet to wonen, nich? Soo, wie hauden ons een bät äwa een Joa trigj waut Launt jekoft un hauden väl veschiedne Entscheidungen äwa däm jemoakt. Uk veschiednet aul opp daut Launt jedonen, waut jie woaren en dän Video seenen, waut wie doa aules jeschauft haben aul. Un äwa däm oba uk aul veschiednet jejrebbelt, waut wie wullen fa ne Woninj haben, ons janka Hus to buen, un daut wia oba aula nich gaunz han to kjrieen. Soo, un äwa däm worden wie ons eenich, wie wudden waut aundret doonen. Soo, ekj well junt hia wiesen en disem Video, woo wiet wie sent. Soo, wie sent dicht bie biem Wajchtrakjen un doch oba noch nich gaunz. Wie haben noch väl Oabeit ver ons. Un ekj well junt eefach bloos metnämen. Dise ieeschte Videos, waut jie hia woaren seenen, daut passieet aul soo meist bie een Joa trigj. Un dan es daut derch een Joa haben wie veschiednet opp daut Launt jeschauft. Un nu sent wie dan boolt bat doa, daut wie veleicht reed sent om doa hantotrakjen. Soo, wan jie irjent Froagen haben, lot mie wellich Comments, daut interessieet mie emma soo, wan ekj kaun june Comments läsen. Jäft dise Video een Like, wan jie dän jejlikjt haben, un deelt dän met june Frind met. Nu es et uk wada meist krakjt trigj bie de Goadentiet, wua wie wada mea woaren von soone Sort Videos haben, wua wie woaren Goaden aunfangen. Besonda nu, daut wie woaren opp ne niee Städ wonen, wua wie väl Oabeit haben, de Ieed ieescht mol goot to moaken un reed to moaken. Soo, wan junt daut interessieet, un kjenn jie dän Subscribe-Button oppdrekjen, daut jie daut enwoaren, wan ekj niee Videos rutstalen doo. Un nu woa wie dan kjikjen, waut wie jeschauft haben. Soo, daut gaunz ieeschte, wan wie ieescht eemol weeten, wua onse Lien es, bat wua ons Launt saul rieekjen, daut ieeschte, waut wie doonen, es reed moaken toom Beem saten. Un wan wie Beem saten wellen, es et fa ons oba uk sea needich, daut wie dan woaren de Schläaj doa haben, daut wie kjennen wässren, wan et fälen deit, daut dee nich woaren doot gonen. Soo, wie doonen twee Riejen Beem saten, un wie wellen doa uk waut hanlajen, daut daut doa nich bloos unja Krut wausen deit. Un aul daut es sea needich, daut wie daut lota woaren em Wausen hoolen kjennen. Un dan doo wie ons doa Lajcha derchmoaken, wie doonen de Tienschoo en een, dee aula saten. Ekj weet nich, wan dee ieescht woaren jrata sent, soo daut woat too dicht sennen. Un dan Lajcha doa nenn. Un dan hab wie dise Beemkjes, waut wie ons bestalt hauden, hia en Doosen. Un dan woa wie dee doa jieda Tienschoo een Boomkje saten. De Kjinja jinkj daut aula sea scheen to halpen. Dit es ne windje Tiet, soo jie woaren veleicht hieren, daut es hia bie ons windich. Oba wie doonen doa ieescht Lajcha moaken, waut jie een bät lota noch woaren seenen, un dan de Beemkjes doa eefach bloos nenn. Un bie jieda Boomkje es een Lajcha, daut daut doa fein lakjren kaun, daut daut naut woaren. Soo, hia see jie daut aul, woo wie doonen de Lajcha moaken. Wie hauden ons eefach dit Dinkj bestalt, om aun de Druwen aunmoaken, waut doa dan een kjlien bät jrata es, aus waut de Beemkjes äare Wartlen sent. Un dan, wan wie de Lajcha ieescht dit jemoakt haben, dan kjenn wie fein de Beemkjes doa nenn un dan de Ieed doa trigj naunschedden. Un dan es et oba uk needich, daut wie doa besied doonen secha moaken, daut wie jenuach Ieed doa nenn drekjen doonen, daut doa nich woaren Wintfuppen sennen, irjentwua, daut de Wartlen doa opp eemol wudden utdräjen. Soo, es needich, daut wie doa goot Ieed nenn doonen. Nich too faust, oba jenuach, daut doa nich groote Air Pockets wudden bennen sennen. Soo, em Gaunzen hab wie, jleew ekj, bie 90 Beemkjes jeplaunt. Ekj denkj jo. Un hia sent wie, jleew ekj, noch mau soo bie haulfwajch, oba wie hauden werkjlich ne scheene Tiet jehaut un doa sent see. Un daut näakjste es et dan bie mäten, daut jeft sea, sea väl auftomäten opp nieet Launt, wua ons Tun saul komen un wua dit un daut aules saul komen. Un soo, daut es daut näakjste, waut wie haben to doonen. Daut jeft een Deel Oabeit, daut aula jlikj un krakjt to kjrieen. Oba wie haben et jebut. Un dan es et bie Tun moaken. Soo, toom Aunfank, de ieeschte Tieninj, ooda de ieeschte, aus wie aunfangen deeden, fungen wie aun met de Lajcha met de Henj pekjen. Un daut es oba sea, sea hoat un meist nich to doonen. Soo, äwa däm haud wie ons dan aul een aundret Jereetschoft jekoft, daut daut een bät bosja jeit, nich gaunz soo schwoa wia, daut wie een bät bosja wieda komen kjennen met Lajcha moaken. Un daut haud ons sea väl jeholpen, daut daut väl bosja gonen deed, daut wie nich soone lange Tiet durwen brucken doatoo. Soo, hia wua jie seenen kjennen, es dit es een Lach en eene gaunz korte Tiet, waut daut reed es. Dan sent wie reed om de Pols doa ensmeten. Un ieeschtlich uk, wan wie met de Henj dee deeden moaken, de Lajcha, dee wieren soo schwoa to moaken, nu haud wie dee jlikj gaunz deep jenuach jekjräajen. Soo, es dit, dan kjenn wie dee hastich deep kjrieen un dan kjenn wie de Pols ensmeten, dan sent dee deep jenuach, daut de Tun woat fein stoakj sennen. Weet jie, Famielje-Tiet sitt nich emma bloos bie ons soo, daut wie aula rom Desch saten un een Game spälen un Ice Cream äten. Famielje-Tiet bie ons es gaunz mieeschte Tiet irjentwaut toop schaufen. Un ekj jleew uk, daut es eene sea jesunde Tiet, uk fa de Kjinja, wan see daut lieren, daut kjemt nich aula von selfst häa, wie haben Oabeit to doonen. Un dan, wan dise Pols aula enjesment sent, dan es et bie de aundre Pols enkjälen. Un doa haud wie ons uk waut jekoft, daut et een bät leichta wia. Soo, wie haben väl Pols enjekjält. Un dan es et bie een Drot utdroagen, doa hab ekj nuscht von oppjeschnackt, oba äwa däm es de Drot aula utjerollt un de Tun es foadich. Doa sent aul waut Tieren bie, soo, jo, daut es dan nu foadich. Un daut näakjste leet wie ons Kalietsche brinjen, om doa een feinen hoaden Utwajch moaken, uk doa, wua ons Hus stonen saul. Un daut jeft dan uk noch wada Oabeit, daut deed wie dan trajchtkjläwen, daut daut fein aulawäajen eene jlikje dikje Schicht wia. Un dan, wan daut ieescht fein trajchtjekjläft es, daut wie onsen Utwajch un daut doa foadich haben, wua daut Hus stonen saul, dan es et oba noch soo locka, soo dan deed wie daut naut moaken, Wota äwasprayen, bat daut fein naut es. Un dan deed wie ons eene Maschien renten, om daut fein faustpacken. Daut deit hia nich sea foaken sea räajnen, oba doch, wua wie ons daut hia reed moaken, wan daut hia saul blattich woaren, irjentwaut, daut daut nich wudd too sea blatten, daut wie wudden kjennen oppem Hoff foaren. Soo, wie haben dit Jereetschoft nich aula selfst, oba wie kjennen ons daut hia pachten, soo daut es soo väl wieet, daut wie ons daut pachten kjennen, daut wie de Oabeit kjennen doawäajen doa doonen un daut daut veleicht to moaken jeit ons, daut wie to aules derwen Oabeida aunnämen. Wie haben daut mieeschte aula selfst jedonen, doa sent wesse Stekjen, wua hab wie to aunjenomen, oba daut gaunz mieeschte, daut hab wie aula selfst jedonen un doa sie ekj sea dankboa fa. Soo, dit es foadich. Un daut näakjste, deed wie ons een kjlienet Jebied kjeepen, wie nanen daut een Storage. Un dit haud ekj rajcht jesajcht, jeräakjent sull doatoo sennen, om aul mien Goadenstoff, waut ekj brucken doo, doa bennen to oppbewoaren. Soo aus de Dinjakjes toom bennen Plaunten moaken un daut toom Plaunten toospreeden un aul de veschiedne Dinja. Oba äwa däm woat doa doch väl mea irjentwaut nenkomen aus bloos daut. Oba jo, dit deeden see ons dan brinjen, soo nu hab wie doa aul waut, daut wie waut unja Dak brinjen kjennen. Un daut näakjste hab wie ons dan een Hus jekoft, oba daut es noch nich opp onse Städ. Un hia woat aufjemäten un reed jemoakt om eene Staulflua moaken. Wie wellen lota noch Staul buen un hia woat krakjt nu reed jemoakt om Staulflua moaken. Un krakjt dise Oabeit hab wie ons aunjenomen. Un aun dänselwjen Dach, waut de Oabeit doa jedonen wort, worden hia twee Kjieej hanjebrocht. Soo, nu hab wie dan aul twee mea Tieren doa opp dän Hoff. Un hia nu wada trigj no de Flua, daut dee dise Oabeida uk mau een Dach, bat see dit hia aula foadich hauden. Un hia woat dan eene aundre Pomp nenjesat. Doa wia een Borm opp dit Launt, soo wie haben nich selfst durft dän Borm moaken, oba doa wia eene Pomp bennen, waut fa eene Wasapomp wia, un wie haben nich soon grootet Vieeh opp disen Hoff nu, aus waut eene Wasapomp brucken deit, soo wie doonen eene Huspomp nensaten, daut wie soo staut kjennen Wota no de Däa pompen. Un es äwa däm uk aul aul daut Wota opp dän gaunzen Hoff veleit worden, soo nu dit, dan hab wie dan dit Wota. Un hia woat dan noch bloos een bät mea Ruaren, om daut wie bie aule Tieren woaren Wota haben, daut wie nich derwen doll Wota droagen. Un uk hab wie aulawäajen soone Krons, waut doa nich enfrieren sellen. Un entlich es de Dach nu hia. Nu wellen see ons daut Hus vondoag brinjen, oba nu jäwen dee aun fa sea kolet Wada. Nu dit, disen näakjsten Dach un dan de näakjste poa Doag. Un uk noch väl Schnee. Soo, dit es noch groots, daut daut utrieten deit fa daut sea kole Wada. Dise Menschen, waut dit Hus doonen moven, Daut sent sea drocke Menschen, soo wie han äwa 2 Moonat must luren, von waut wie säden, wie wullen daut han jemoved, bat dee Tiet hauden toom daut doonen. Soo, oba vondoag es dan de Dach un wie freien ons bloos aul sea, wäajens wan daut Hus nu woat stonen, dan woa wie kjennen wada wieda schaufen met daut, daut wie kjennen daut doa reed moaken toom doa wonen. Un nu es et meist krakjt bat hia. Dee han eene feine Reis jehaut, daut es soo bie 1 Stund met een Foatich to foaren, von doa wua dee daut Hus deeden holen, un met daut Hus han dee bie 2 Stunden jereist. Oba sie ekj bloos soo jlekjlich, daut daut Menschen jeft, waut ons daut doonen. Ekj wudd daut nich wellen doonen un dän Truck bie setten un daut fieren. Un daut dan mott soo groot uträakjent daut, oba dee han daut mau eemol jedonen, dee han daut fein foadich bat hia jekjräajen. Ekj well hia bloos noch kloa moaken, dit es nich een nieet Hus, dit es een jebruktet, oba noch en sea goode Ordnunk. Oba ekj weet nich, dee woaren opp väle Städen, han sikj daut must sea aufkjikjen, veleicht aufmäten un soo nu oppaussen un krakjt hia uk, wan daut Hus vom Highway rauf kjemt, doa woat han must wäa oppaussen, daut doa nich aundre Foatieja kjeemen. Oba dee sent bat hia jekomen un dee han daut gaunz foadich bat hia jebrocht un wie sent doa dankboa fäa. Doa, nu komen see opp dän Hoff un dan brucken see daut doa bloos noch romwenjen un dan steit daut doa. Oba äwa däm woat daut dan uk noch eene Tiet dieren, bat see daut woaren gaunz jlikj jemoakt han. Un ekj weet, dee woaren uk motten raufloten, uk woat daut noch eene Oabeit jäwen. Un daut sitt soo, daut kaun opp eemol Nauz jäwen un daut woat eemol aul sea kolt. Doa steit et nu. Nu es et opp däm Plauz, wua daut saul, oba daut steit noch sea huach enne Loft, soo wie kjennen ons väastalen, doa woat noch mea Oabeit aun dee Menschen sennen, waut dit moven doonen, bat wie doa woaren kjennen nenkomen un doa bennen schaufen. Waut jleew jie, wua sie ekj? Ekj sie hia bie onse Städ, waut wie ons hia reed moaken. Wie han fein Schnee jekjräajen, soo daut sat ons nu mol een bät trigj. Soo, hia wua jie seenen kjennen, daut Hus es noch goanich fresch met daut raufloten, soo aus daut saul. Daut haft soo sea jeschniet. Soo, kjeene Menschen schaufen dise Doag. Nu woaren see ieescht mol wachten, bat et met woama woat un Schnee opp de Deiw es doch woll. Un dan woat dit fresch jemoakt woaren. Ekj well junt wiesen, waut wie hia aul soo wiet aules jedonen han. Soo, fa ons wajchtrakjen es een bät mea aus bloos aun daut Hus denkjen, wäajen wie väl Tieren han. Soo, hia es reed jemoakt fa de Heena. Dee woaren hia een väl jratret Hock han aus wua wie nu sent. Een bät langet, schmaulet. Un krakjt doa bie Sied, doa sellen onse Kuhns komen, Kuhn, Turkeys. Es aula noch nich gaunz foadich, oba soo aus ekj säd, von aul daut waut wie han, es een bät mea aus bloos aun Hus, waut wie denkjen motten. Soo, hia, waut jie hia woaren seenen, es dit Hock hia soo. Dit saul fa onse Kjalwa sennen. Daut es äwent foadich. Doa fält bloos noch een Hock auntomoaken. Un dan woa wie doa noch een Dak nämen, daut dee em schulen kjennen. Un doa es daut groote Hock fa daut groote Vee. Doa ha wie aul waut Vee bennen. Soon Vee, wua wie nich aule Dach derwen no foaren. Ooda aulemol nich Malkjvee. Soo, dee kjennen doa dan aul bennen. Doa woa wie bloos Fooda un Wota jäwen. Un ons Malkjvee woat wesse Tieden met dit Vee toop sennen, wesse Tieden hia soo met de Kjalwa toop. Hia soo woa wie ons waut oppstalen, wua wie unja malkjen kjennen. Hia es een Zement, dit saul hia lota noch een Staul jäwen, oba daut woat noch met lenja dieren. Soo, fa nu woa wie hia waut oppstalen, wua wie malkjen kjennen. Un daut Malkjvee woat entwäda en daut Hock sennen ooda en daut Hock. Met doano, mank woont et fält, aus et met een Boll toop fält ooda nich. Un oba nu groots woa wie ieescht mol dolla focussen aun onse Wonunk hia rut to kjrieen. Un daut wie dee Tieren hia han kjennen, wua wie aule Dach motten no gonen, waut aule Dach besorcht motten, un dan woa wie von doa wieda gonen. Ekj hop, jie han dit jejlikjt. Wie seenen ons opp daut näakjste Mol.